bo cię rozjebie, kurwa. Wreszcie rozjebie i pójdę do więzienia. Chcę iść do więzienia, kurwa, mam cię dosyć. Serce moje. Ja schowam pod poduszkę. Jak pokaż, co ty, kurwa, jesteś policjant, kurwa? Co ty, kurwa, władaj, kurwa? A, Władaj, kurwa, jest! Kurwa. Jest, tylko kurwa nie chcę pokazać! Tobie Maryjo! Tobie Panie Jezu! Tobie Boże! Że nie razem do kieszeni majora. Dziś! Zabieraj! A mnie zobaczysz na drzewie! Nie, I tak zobaczysz! nie mów tak, Krzysiek, ja nic nie będę zrobił. Zobaczysz mnie na drzewie! Przed was będę wisieć! Halo? Tak, o. Przysięgnij, że kurwa czegoś takiego nie było. Ja poszedłem A ty do przysięgnij, że też O, nie. dawaj. Przysięgam.